Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ej juon raan in jerkakpeje, ej juon raan in leṃōṇōṇō, ej juon raan in celebrate. Bwe eṃōj an bōk anjọ jān mej. Amen. Come on, ijo kwōj pād ie, jen wōnṃaanḷọk wōt im jino iien in ad kōn jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Oh, Father God, we thank you for your grateful love. Jisōs, kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo ālikin raelepen rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok bwe Irooj kwaar jab likjab jān kōm. Ilo am kar pād ilo juon wiik eo aetok, Anij Jemem ilañ, kōm ar lo iọkwe eo aṃ ar oṇaake kōm. Oh, Father God, eḷaptata kōmij itok iṃaan mejaṃ im kaṃṃoolol eok kōn mej eo aṃ ioon debwāāl eo, Anij Jemem ilañ. Rainin kōmij celebrate. Rainin kōmij celebrate ippaṃ bwe eṃōj aṃ letok anjọ ñan kōm. Kwaar bōk aolep jerọwiwi ko am, O Anij, bwe kōmin maroñ in mour rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo juon raan eo ejpejel. Kōmij jar, O Anij, bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj itok im iṃwe kōm. Kwōnaaj itok im kobrak kōm, O Anij Jemem ilañ. Kwōnaaj itok kōn kajoor eo aṃ, ṃanṃan eo an Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, O Anij. Ij jar im ajewōj worship, ij jar im ajewōj media, ij jar im ajewōj kajjojo ministry ko renaaj bōk kuṇaer. Lord, have your way, have your way. Let your will be done this afternoon, oh God. Irooj koṃṃool, ajewōj rikaki in jemām ioon ej deliver e naan eo, Anij Jemem ilañ. Irooj, ij jar kōn kajoor eo aṃ, kwōnaaj kōjerbale e, O Anij Jemem ilañ, ilo an deliver e naan eo aṃ, kakajoor e, kapit e, O Anij Jemem ilañ. Ij jar ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Erreo ñan armej ṇe tūriaṃ im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. Come on, one more time. Kautiej Jisōs, kautiej e. Kautiej Jisōs, kautiej e. Oh, yes, rekar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. O, kūtuon eañ, kūtuon rak kwōn bōbōl eō. Jetōb Kwōjarjar eṃṃool, Jitibōn ekar wōnṃaanḷọk. Meñe men ko laḷ in rej jojol eō, kwaar jilkintok aṃ Jetōb en kōmmejaḷjaḷọk eō. Kwaar jilkintok aṃ Jetōb en kōmmejaḷjaḷọk eō. Come on, kūtuon eañ. Kūtuon eañ, kūtuon rak kwōn bōbōl eō. Jetōb Kwōjarjar eṃṃool, Jitibōn ekar wōnṃaanḷọk. Come on, church. Meñe men ko laḷ in rej jojol eō, kwaar jilkintok aṃ Jetōb en kōmmejaḷjaḷọk eō. Kwaar jilkintok aṃ Jetōb en kōmmejaḷjaḷọk eō. Come on, jen al emejaḷ. O, emejaḷ, emejaḷjaḷ, emejaḷ. Eṃṃool bwe emejaḷ. O, emejaḷ, emejaḷjaḷ, emejaḷ. Come on. O, emejaḷ eo an Jisōs, kōṃṃan eō. Rej bōktok jān turin ṃōṃaan eo im jab buñut rerreo. Rej bōktok jān turin ṃōṃaan eo im jab buñut rerreo. Bar juon ippān doon, emejaḷ. O, emejaḷ, emejaḷjaḷ, emejaḷ. O, emejaḷ, emejaḷjaḷ, emejaḷ. O, emejaḷ eo an Jisōs, kōṃṃan eō. Rej bōktok jān turin ṃōṃaan eo im jab buñut rerreo. Rej bōktok jān turin ṃōṃaan eo im jab buñut rerreo. Come on, kūtuon eañ. Kūtuon eañ, kūtuon rak kwōn bōbōl eō. Jetōb Kwōjarjar eṃṃool, Jitibōn ekar wōnṃaanḷọk. Come on, sing it out. Meñe men ko laḷ in rej jojol eō, kwaar jilkintok aṃ Jetōb en kōmmejaḷjaḷọk eō. Kwaar jilkintok aṃ Jetōb en kōmmejaḷjaḷọk eō. Come on, jen lōñ ṃaan, jen ba emejaḷ. Emejaḷ, emejaḷjaḷ, emejaḷ. Come on, lift your voice this afternoon. Emejaḷ, emejaḷ. O, emejaḷ eo an Jisōs, kōṃṃan eō. Rej bōktok jān turin ṃōṃaan eo im jab buñut rerreo. Rej bōktok jān turin ṃōṃaan eo im jab buñut rerreo. Bar juon ippān doon, emejaḷ. O, emejaḷ, emejaḷjaḷ, emejaḷ. Come on. Emejaḷ, emejaḷjaḷ, emejaḷ. Emejaḷ eo an Jisōs, kōṃṃan eō. Rej bōktok jān turin ṃōṃaan eo im jab buñut rerreo. Rej bōktok jān turin ṃōṃaan eo im jab buñut rerreo. Hallelujah. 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 Eṃṃool bwe emejaḷ. Emejaḷ, ear kōmejaḷḷọk aolep men otemjej ñan kōjro. By the cross we are free. Oh, Jesus. O, emejaḷ, emejaḷ, emejaḷ. Emejaḷ, emejaḷ, emejaḷ. Emejaḷ eo an Jisōs, kōṃṃan eō. Rej bōktok jān turin ṃōṃaan eo im jab buñut rerreo. Bar juon ippān doon jen lōñ ñan Ṃajeḷ ba emetal. O emetal, emetal, etal, emetal. O emetal, emetal, etal, emetal ra. Emetal ra ewōr an Jisōs kōṃṃan er. Rej bōktok jān turin ṃaṃaan eo im jebōñ itureareik eo. Rej bōktok jān turin ṃaṃaan eo im jebōñ itureareik eo. Jesus. Jesus. Lord, you rose from the dead for me. Lord, you rose from the dead for me. Oh, Jesus. Come on, ijo kwōj pād ie, jino aṃ kaṃṃoolole. Jino aṃ kaṃṃoolole kōn ta eo ear kōṃṃane 2000 iiō. We love you, we love you, we love you. We love you, Lord. We love you, Lord. Come on, lelōñ ḷọk āne kein bar juon ippān doon. Come on, declare it. Āinwōt juon choir. Jesus. Jesus. rūkaki ro jined im jemed. Ilo aerro travel im kōṃṃane ta in Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Jouj im ej kotak rūkaki rein ad ilo aerro pād ilo Ponca City im kōṃṃane ta in ej bōk jikin ilo Ponca City. Im ejjab ilo Ponca City eo, ak ilo aerro itoitak im loḷọk aolepen extension kein ad. Jen jar bwe Anij en bōktok kōjparok ioerro ilo aerro travel im barāinwōt ajri rein nejierro im jibwierro im family in aerro. Irooj, kōmij kotak Pastor Tyson im Pastor Pete, Irooj Anij. Kōmij jar bwe Anij kwōn bōktok kōjparok eo aṃ ioerro, Irooj Anij, ilo aerro travel. Anij, lewōj family. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin, Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan erro ilo aerro pād ilo Ponca City im kwaḷọk gospel eo aṃ. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. O Jisōs, bōktok fortitude ilo erro, bōkḷọk ṃōk, bōkḷọk metak, bōktok kōmour, Irooj Anij, ilo erro. Kōmij lewōj family, Irooj Anij, ilo aerro travel im challenge family in aerro, Irooj Anij. Kōmij jar kōn safety, kōmij jar kōn safety, Irooj Anij, ilo aerro itoitak, Irooj Anij. Ña ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn rūkaki rein aṃ kōn kāālōt er. Irooj Anij, ilo jibboñōn in kōmij kotak er im lewōj er ijo rej pād ie, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ro iturūṃ im jouj im jar kōn doon. Amen. Ña ij tōmak jej aikuj in kōṃṃane ta in me jej aikuj in kōṃṃane. Amen. Kajjitōk ippān armej ro iturūṃ, ta eo kwōj kōṇaan jar kake im ta eo kwōj kōṇaan bwe kwōn jar kake ilo side ṇe juon. Amen. Hallelujah. Kwōj aje kajjien kajjitōk etan im ta eo kwōj kōṇaan jar kake ilo rainin. Hallelujah. Eklejia in ej eklejia in jar. Amen. Im ewi wāween an eklejia in jar? Come on, ewi wāween an eklejia in jar? Ej jar koḷan. Amen. Ejjab kōnke Anij ej arrọñrọñ. Ak eñin ej wāween eo jej kōṃṃane ilo eklejia in. Hallelujah. Kōpooje kein jar ilo jibboñōn in. Irooj, kōmij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, Irooj Anij. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin, Irooj Anij. Ña ij jar kōn armej in, Irooj Anij. Kōttōpar ilo aṃ bōktok kōmour ilo ānbwin jar aikuj, Irooj Anij. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj, Irooj Anij. Kōmij jar kōrā ippān doon eo juon eklejia, Irooj Anij. Ña ij jar im lewōj armej in ilo left and right, Irooj Anij. Jipañ kōm, Irooj Anij. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Jibboñōn rainin kōmij koba ippān doon āinwōt juon eklejia, Irooj Anij, im jar kōn aolep aikuj kein am, include rein ṃōttan rej pād ilo online, Irooj Anij. Kōmij jar bwe Anij kwōn jipañ kōm. Kake ñan kōm, letok ñan kōm kijen rainin. Ilo etaṃ Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Amen. Amen. Kwōjeḷā, arro laṃōj ej kwaḷọk ke ewōr anjọ. Amen. Jisōs ear jerkakpeje bwe en anjọ. Amen. Im kwe ri anjọ, reiwōj ñan armej ro iturūṃ, ba ñane, kwe ri anjọ. Ejjab kwe ri mijak, ejjab kwe ri jook, ak kwe ri anjọ. Amen. Ba ñan devil, ba devil, kwō jab anjọ ilo rainin. Jisōs, kwōj anjọ ilo mour eo aō. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Etal jān jea eo kwōj pād ie, ñe kwōjeḷā jutak, jutak ijo kwōj pād ie, im jino aṃ itoitak im kōjeraaṃṃan ro jet raar kobatok ilo rainin. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan e. O kūr ñan etaṃ, kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Laṃōj bwe ña in jañ im kōj, o iaan im kōj. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. O kūr ñan etaṃ, kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Laṃōj bwe ña Ej kaanemkwōj eō. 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 Eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in būruō. Amen, amen. Come on, ewōr jet ri-anjọ ilowaan ṃwiin? Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō? Ewōr jet ej ṃōṇōṇō? Hallelujah. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij? Kaṃṃoolol Anij kōn juon jibboñōn eṃṃan. Ekwe, jej itok bwe jen karuwainene kōjwōj ilo raelepen rainin, ak jibboñōn rainin. Ñe ej kab kein kajuon, ilo aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo KC, kwōn lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Ej kab kein kajuon ak ṃaanje ilo aṃ itok ilo service kein ilo kiiñ Springdale. Ak kwōj pād ilo online, kwōn likūt ilo comment box eo aṃ ba ña in juon, ña jān Florida, ña jān Ṃajeḷ, ña jān Wōjjā, ña jān Mājro. Ekwe, kakōḷḷe eok wōt ña ijeṇe, media rein renaaj kaṃṃoolol eok ilo aṃ wōj naaj koba ippān doon im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar ṃōttam, kobatok im ṃōttam ilo service in. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ij tōmak ejja kōjeañ wōt in, jej maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Amen. Ewōr jet ej keememej karuwainene eo an eklejia in? Jej maroñ ke laṃōj kōn juon ainikien eḷap im karuwainene aolep ro raar kobatok. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobatok rikaki ro jined im jemed, aolep rikaki rein, barāinwōt family kein aer, kōm kōṇaan kaṃṃoolol aolep, koṃṃool kōn aṃ kar likūt iien ko aṃ raorōk, likūt iien ko me kwaar kōjenoḷọki, im kobatok im ṃōttam ilo service in ilo raelepen rainin. Amen. Koṃ eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ ilo ami kar itok im ṃōttam. Barāinwōt rein rej tune in, koṃṃool kōn aṃ kar tune in, kobatok ilo service in ilo raelepen rainin. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar bwe eklejia in ilo Springdale ej ṃōṇōṇō in kūrtok eok, welcome eok ñan kajjojo service kein ilo kajjojo wiik. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, kōm ṃōṇōṇō in jerbal ippaṃ, im kōm ṃōṇōṇō in welcome eok ñan aṃ kobatok im ṃōttan rein ijin, rej bōk kuṇaer ilo eklejia in im rūttoḷọk ilo mour in jetōb. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar. Amen. Ekwe, jej lale kōjjeḷā kein, ta ko rej kōṃṃan ilo King Chapel, Springdale, ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan King Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Early morning prayer jān raan in Ṃande ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Jab meḷọkḷọk in follow-i social media ko an King's Marshallese or visit-i waj www.kingsmarshallese.com ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Amen. Aolep ren ba May 3 raan. Ej banquet eo an Doctor Marako ippān aolep top giver ro. Im enaaj kōṃṃan ilo ijin, ilo Springdale. Aolep ro jān Midwest, Southwest, kwōnaaj barāinwōt kobatok ilo 3 raan. Im ñe kwōnaaj jeḷā wōn ro rej pād ilo top giver in, jouj im lotok er, pād ilo service ilo rainin, im maroñ kwaḷọk ñe etaṃ epād ilo list in. Amen. Ak ña ij encourage eok bwe ḷapḷọk aṃ leḷọk. Amen. Bwe Anij enaaj kaḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jete rikkat ear kobatok im epojak in ekkat im tōmak kōn ro nukun. Amen. Jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki, ewōr jete ej keememeji? Nōṃba 1, an armej, kein karuo, im kein kajilu, kōjeraaṃṃan. Ña iar pād ilo wiik ko remootḷọk, ilo juon iaan extension kein ad, ilo Ottumwa, im jikin in ej juon jikin eo ekāāl ñan kōj. Im iar lo joñan armej in ear kobatok ilo service in. Kwōjeḷā kōn ta? Kōn ta in kwōj kōṃṃane. Amen. 60 jiṃa armej raar kobatok ippān doon ilo Sunday ko remootḷọk. Im ij bwilōñ kōn jet iaan likao rein eto aō kar jab lo er. Ak ña iar jaje ke imaroñ in lo er ilo Sunday eo iar kobaḷọk ippāer. Im ij bwilōñ im rej ba ñan ña ba, wow, elukkuun to ad lo doon. Im ij ba kōn ta in me eklejia in ej kōṃṃane im tōmak kake bwe armej ro nukud, ṃōttad, renaaj itok ñan lọmọọr. Amen. Im kwaar bōktok Baibōḷ aṃ ilo ad kōpooj būruorro ñan ekkat ine. Ña ij riiti tok ñan kōjro juon eoon ak ruo eoon jān 1 Korint 3 jebta, 6 kab 7 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan plant seed. 6 eoon ej ba, iar kallib ine, Apolos ear wūtdikdik, ak Anij ear ta, ear kaddekḷọk. Eo ej kallib im eo ej wūtdikdik rejjab kanooj wōr tokjāer, Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddek ine. Ilo aṃ ekkat ijin, kwō tōmak kōn ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kwōmaroñ in jab jeḷā wōn rein, ak ilo iien eo kwōj lo er im ioon er, kwōj bwilōñ im ba, wow, wōn en kar tōṇak rot in? Wōn en kar kōṃṃan wāween in? Lale ṃōk ta in ej ba ijin, iar kallib ine, jerbal arro kallib ine, Apolos ear wūtdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Amen. Anij ear kaddekḷọk. Im aolep ro rej ekkat ine, jab give up, im ekkat kōn ro nukuṃ. Ebajjeet juon raan kwōnaaj lo er. Juon raan kwōnaaj ioon er. Juon raan kwōnaaj bwilōñ im amaze kōn ta eo Anij ej kōṃṃane ilo mour ko aer. Ejjeḷọk rūkkat ilowaan ṃwiin. Amen. Iar kallib ine, Apolos ear wūtdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Eo ej kallib im eo ej wūtdikdik rejjab kanooj wōr tokjāer. Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddek ine. Āinwōt aō ba likao rein eto aō lo er, ña ij bwilōñ kake er im lo ta in Anij ej kōṃṃane ilo mour kein aer. Jet ro me raar lukkuun ettoḷọk. Jet ro me raar lukkuun mijak. Jet ro me raar jab maroñ, ejjeḷọk kōjatdikdik kake er. Ak ke ij lo er ij ba, wow. Anij ej kōṃṃan oktak jān ta eo me kwōj kōṃṃane ilo aṃ itok im plant seed kōn ro nukuṃ. Kwōjeḷā kwōmaroñ in jab laajrak ilo etaer. Ak ilo aṃ tōmak kōn family eo aṃ, ro ṃōttaṃ, Anij ej bōktok armej rein im kōṃṃan oktak. Amen. Ej bōktok er im kōṃṃan oktak ilo mour kein aer. Im kwōjeḷā epepen in ej bwilōñ kōn ta in ej bōk jikin ilo arro kate kōjro im plant seed kōn ro nukud. Rainin jej pād ilo 72 location. Rainin jej pād ilo 72 location. Eḷap an kakabuñbuñ aolep rein rej pād lowaan ṃwiin. Amen. Lale kwaar āinwōt Sadducee im Pharisee ro. Raar roñ āinwōt ñe rejjab roñ. Amen. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane ilo KC. Iar kallib ine, Apolos ear utdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Kwōpojak kein ekkat ine? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ e letok envelope. Hallelujah. Rainin jenaaj bōk resurrection offering. Kobaḷọk ilo offering eo ilo Bōḷaide eo im Sunday eo ej ṃootḷọk. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. O Jisōs, koṃṃool. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, it's text to give. Nōṃba eo ṇe 808-201-1122. Leḷọk im ekkat kōn ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jouj im kalikkar etaṃ, first name eo aṃ, last name eo aṃ. Kalikkar bwe en eṃṃan an auj ilo statement eo aṃ ñan address eo aṃ. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne? Ekwe. Kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie. Ilija kein an ri-Ṃajeḷ rej aikuj building. Im eñin men eo kōjro naaj kōṃṃane jar. Kajjuḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein ilo building in. Im jouj jen jar bwe Anij en kadedeḷọk ta kein rej aikuj in dedeḷọk. Amen. Im wāween eo im jej kōṃṃane ilo kajjojo iien. Jouj jen kajjuḷọk peid ñan aolepen side kein. Im jar kōn aolepen building kein me jej aikuji ilo ad wōj kajjuḷọk peid. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki tata bwe en itok im tōl kōj ilo jar. Hallelujah, Anij, koṃṃool kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane, Anij, ilo aṃ pojak in katōk seed in, Irooj Anij. Kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe en elle kōn jet leen ko reṃṃan, Irooj Anij. Kōmij jar kōn būruon armej rein repojak in lewōj, Irooj Anij, repojak in katōk seed in ilo raelepen rainin. Bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo aṃ kōjeraaṃṃan kajjojo family ilo jabdewōt wāween, Irooj Anij, ilo aṃ kajjuḷọk peiṃ im tōmak kōn building, Irooj Anij, bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām rein rej aikuj building. Eñin ej ta eo kōmij tōmak kake, Irooj Anij, bwe kōmij aikuj ṃani, Irooj Anij, daily seed kein, Irooj Anij, ilo raelepen rainin, ilo am tōmak bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Lewōj bar juon alen family kein repojak in ekkat ine ilo raelepen rainin bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etan Jisōs. Amen. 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 Jouj jen leḷọk. Eḷap aṃ tūriaṃo ko Irooj. Kwōj juṃae ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaeo Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. Eḷap aṃ tūriaṃo ko Irooj. Kwōj juṃae ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaeo Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. O aṃ jouj eḷapḷọk. O aṃ jouj eḷapḷọk. Jisōs aṃ jouj eḷapḷọk. O Irooj, aṃ jouj Irooj, aṃ jouj eḷapḷọk. Ilubok in bōtōktōkin, aṃ jouj eḷapḷọk, O Irooj. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Edikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Jabōn Kōnnaan 11 jebta, ñan ij riit 24 kab 25. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Ej ba jet armej rejjab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiieḷọk wōt. Ak bar jet rej dāpij wōt ṃani ko aer, ak rej jerataḷọk wōt. Amen. Ñan bar riiti bwe en lukkuun clear arro roñjake. Jet armej rej dāpij wōt ṃani ko aer. Ak jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer. Ak rej ṃweiieḷọk wōt. Rej ita? Rej ṃweiieḷọk wōt. Ak bar jet rej dāpij ṃani ko aer. Ak rej jerataḷọk wōt. Ekwe ikōṇaan bwe kwōn kōpeḷḷọk peiṃ. Aolep jān ñan ṃaan. Kōpeḷḷọk peiṃ im eḷḷọke im kaalikkar ta in me kōjro ej kōnono kake ilo raelep in. Come on. Kōpeḷḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo iien eo kwōj kōpeḷḷọk peiṃ, Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Ebajjeet? Ej ba ijin, jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiieḷọk wōt. Ilo bar juon wāween, kwōjeḷā wōn eo ej kōjeraaṃṃan eok. Ebajjeet? Kōnke peiṃ epeḷḷọk. Peiṃ epeḷḷọk ñan leḷọk, im peiṃ epeḷḷọk ñan receive ta eo Anij ej lewōj ñan eok. Amen. Ak baj lale ṃōk ñe kwōnaaj kiil peiṃ, ejjeḷọk men eṇ kwōnaaj receive. Ñe kwōnaaj kiil peiṃ. Amen. Ñe ear tọọrtok juon dān ijin, kwōban eñjake dān in ṃae iien kwōj leḷọk peiṃ. Amen. Kwōban lo kōjeraaṃṃan eo an Anij ñe kwōban leḷọk. Elukkuun ṃōjṇọ. Ak jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiieḷọk wōt. Bar jet rej dāpij wōt ṃani ko aer, ak rej jerataḷọk wōt. Ña ij jab tōmak kōṇaan eo an Anij in bwe jen jerata. Amen. Ejjab kōṇaan eo an Anij in bwe jen jerata. Kōṇaan eo an Anij in bwe jen jeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Eñin ej kōṇaan eo an Anij bwe kwe im ña kōjro en jeraaṃṃan. Amen. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiieḷọk wōt. Jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer, ak rej jeraaṃṃan. Amen. 25 eoon, kwōn jouj innām kwōnaaj ṃweiie. Kwōn jipañ ro jet innām renaaj jipañ eok. Amen. Juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 10. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō, ña ij encourage eok bwe kwōn leḷọk ijo an Anij. Jab tipi Anij, jab kọọtte Anij, ak leḷọk ijo an Anij bwe kwōn jeraaṃṃan. Amen. Aolep ro ilo online, ñe kwe in kwōj kajjitōkin kōn leḷọk, ekwe, kabōjrak aṃ leḷọk. Kabōjrak aṃ kajjitōni im jino aṃ leḷọk im lale ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo arro itok im bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. Kwō pojak in leḷọk ilo raelep in rainin? Ekwe jenaaj jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Ilo aṃ continue kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan family kein am. Lewōj aolep rein rej tune in im rej pojak in leḷọk. Irooj Anij, kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe eñin ej jeraaṃṃan. Kwōj kōjeraaṃṃan ro rej pokake. Raelep in rainin ña ij lewōj armej rein rej pojak in kōṃṃane, ro rej jab maroñ. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Ṃokta jān ad naaj roñjake message eo an Anij ilo raelepen rainin. Rainin ewōr juon ajri ej aje. Im ñe epād ajri eo im family eo, jouj im bōk ṃaantak ñan ijin ṃaan. Ro raar itok ippān family kein, koṃ maroñ bar kobatok ilo ad itok im aje im kōjeraaṃṃane. Kōn men in jeraaṃṃan in Anij ej kōjeraaṃṃan family in. Jej jab peptaij. Peptaij ej immerse, ej ruṃḷọk iuṃwin dān. Jej jab kōṇaan bwe jen būroṃōj, ak jekōṇaan bwe jen ṃōṇōṇō. Bōktok ajri eo ñan ijin. Jouj maroñ ke jutak ippān doon. Kobatok. Athena Randall. Amen. Ikōṇaan bwe kwōn kajjeḷtok peiṃ. Jeraaṃṃan jitōṃ kōn ajri eo jibwin. Hallelujah. Kajjeḷtok peiṃ ñan Kyrie. Ej juon men in jeraaṃṃan ñan family in. Ilo bok in Luk, 18 jebta im 16 eoon, ej ba, ak Jisōs ear kūrḷọk ajri ro ñan ippān im ba, koṃwin kōtḷọk an ajri ro itok ñan ippa. Koṃwin jab kabōjrak er, kōnke rej aer aelōñ in lañ. Amen. Im jouj jenaaj kajjeḷtok peid im enaaj jar ippān. Irooj, koṃṃool kōn Kyrie. Koṃṃool kōn jinen im family in an, jibwin im jiṃṃaan im aolepen nukun kein. Ij kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kōjeraaṃṃane. Im ij jar kōn aolep defile ko me raar pād ilo ānbwin, Irooj Anij. Ña ij jar bwe kwōn kōrḷọke. Ilo etan Jisōs. Kiiō ña ij jar im ij aje wōj ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool wōt. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jeraaṃṃan, jeraaṃṃan kōn bwibwi aṃ. Amen. Thank you. Wow. Juon opportunity ñan eō ilo an rikaki eo jemān letok bwe in wōnṃaanḷọk wōt im bōktok kōjeraaṃṃan eo ñan ajri in jibadwōj. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Luk, 24 jebta. Jenaaj riiti 24 jebta. Luk 24. Lukkuun baj ḷe jān Luk. 13 ñan 40. Bōk ej pād ilo screen in ṃaan. 24, 13 ñan 40. Eṃōj aṃ loe? Kwōn ba eṃōj aō loe. Ekwe, bar lewōj jidik iien ñan raṇe jet rej pukot eok. Jouj im wōnṃaanḷọk im riit ippān doon, jen riit kiiō. Ilo ejja raan eo wōt, ro iaer raar etal ñan jikin kweilọk eo etan Emmaus, enañin 7 ṃail toḷọkun jān Jerusalem. Im raar bwebwenato kōn aolep men ko raar waḷọk. Ke rej kōnono wōt, Jisōs make ear kepaakḷọk er im ilọk ippāerḷọk. Raar loe, bōtaab raar jab kile. Jisōs ej ba ñan er, ta ṇe kōṃro ej bwebwenato kake ilo iaan ṇe ami roḷọk? Im erro ar bōjrak im mejān būroṃōj. Juon iaan etan Kleopas ear kajjitōk ippān, ta, kwe wōt ilo Jerusalem, kwōjaje men ko raar waḷọk ijeṇ ilo raan ko rej kab jeṃḷọk ke? Ear kajjitōk ta ko raar uwaak. Men ko raar waḷọk ñan Jisōs ri Nazaret, ḷeo ear juon ri kanaan, im Anij kab armej ro otemjej raar watōke bwe ej juon armej ekajoor naan ko an im jerbal ko an. Pris ro am routiej im irooj ro am raar keetake im liaakḷọk ñan mej im debwāāle. Kōm ar kajjidikdik bwe enaaj kar eo ri lọmọọr Israel. Ijellọkin men kein, rainin ej raan eo kein kajilu jān ke men kein raar waḷọk. Jet iaan kōrā ro ṃōttam raar kabwilōñ kōm ke ej jimmarok raar ilọk ñan lōb eo, ak raar jab maroñ in lo ānbwinnin. Raar jepḷaaktok im ba bwe raar lo juon vision, im enjeḷ ro raar jiroñ er bwe rej emour. Jet iaan ro ṃōttaer raar ilọk ñan lōb eo, im raar lo bwe ejja āinwōt an kōrā ro kar ba. Bōtaab raar jab lo Jisōs. Innām Jisōs ear ba ñan er, koṃ nañin pen awiia. Enañin to ami jab tōmak men otemjej ri kanaan ro raar ba? Ta, ejjab ekkar bwe Messaia eo en eñtaan kōn men kein innām deḷọñ ilo aiboojoj eo an ke? Im Jisōs ear kōmeḷeḷeik er kōn men otemjej eṃōj jei kōn e ijjino jān bok ko an Moses im jeje ko an ri kanaan ro otemjej. Raar epaakḷọk er jikin kweilọk eo rej ilọk ñan e, im Jisōs ear kōṃṃan āinwōt ñe ej wōnṃaanḷọk wōt. Ak raar dāpiji im ba, kwōn ja pād ippaṃ, bwe eboñ im ejino an marok. Innām raar deḷọñ im pād ippāer. Ear jijet ippāer ilo tebōḷ eo, ear bōk bread im jar, innām ruje bread eo im leḷọk ñan er. Ear peḷḷọk mejeer im raar kile e, ak raar ṃanḷọk ṃaan mejeer. Raar ba ñan doon, ta, būruon ear jab māṇāṇ ke? Ear kōnono ippāerro ilo iaḷ eo tok im kōmeḷeḷeik jeje ko ñan kōjro ke? Raar ṃōkaj im jutak im jepḷaak ñan Jerusalem, ijo raar lo rikaḷoor ro 11 im ro jet ippāer. Rej ba, Irooj elukkuun jerkakpeje. Eṃōj an Saimon loe, ḷōṃaro ruo raar kōmeḷeḷeik er kōn men eo ear waḷọk ilo iaḷ eo aerḷọk, im kōn aer kar kile Irooj ke ear ruje bread eo. Ke rej kōnono wōt, Jisōs make ear jutak eoḷapeer im ba ñan er, aenōṃṃan en pād ippemi. Raar obrak kōn mijak im lōḷñọñ bwe raar ḷōmṇak rej lo juon demon. Ak ear ba ñan er, etke koṃij inepata? Etke koṃij pere ilo ami ḷōmṇak? Lale ṃōk peō im neō, koṃ naaj lo bwe ña e. Koṃwin uñūr eō im koṃ naaj loe bwe juon demon ejjeḷọk kanniōkin kab diin āinwōt koṃij lo ippa. Ear ba men in innām ear kwaḷọk ñan er pein im neen. Raar jañin maroñ tōmak joñan an ḷap aer obrak kōn ṃōṇōṇō im bwilōñ. Innām raar kajjitōk ippāer, ewōr ke kijemi ṃōñā ijin? Raar leḷọk ñan e jidik ṃōttan ek mat, im ear bōke im kañe iṃaan mejeer. Innām ear ba ñan er, eriki men ko iar jiroñ koṃ kaki ke iar pād wōt ippemi. Naan otemjej eṃōj jei kōn eō ilo kien Moses, raar barāinwōt jeje ko an ri kanaan, im Sam ko rej aikuj in jejjet. Innām ear kepaakḷọk er ḷōmṇak bwe ren maroñ meḷeḷe kōn jeje ko. Im ear ba ñan er, eñin men eo eṃōj jei, bwe Messaia eo en eñtaan im jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu. Im ilo etan ej aikuj in kwaḷọk ñan eo kōn ukeḷọk im kōn jeorḷọk jerọwiwi ñan ri aelōñ otemjej, jino jān Jerusalem. Koṃ eo koṃij ri kanaan kōn men kein. Ña make inaaj jilkinwōj iomi men eo Jema ear kalliṃur kake. Bōtaab koṃij aikuj in kōttar ilo juon jikin kweilọk in ṃae iien kajoor jān lañ enaaj wanlaḷtak ioomi. 50, innām ear āñinḷọk er jān jikin kweilọk eo ñan Betani, ijo ear kotak pein im kōjeraaṃṃan er ie. Ke ear kōjeraaṃṃan er, ear ilọk jān er im wanlōñḷọk ñan lañ. Raar kabuñ ñan e im raar jepḷaak ñan Jerusalem ilo aer obrak kōn lañlōñ im raar pād wōt ilowaan tempel im kaṃṃoolol Anij. Amen. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in jiroñ kōm jān naan in aṃ, Irooj Anij. Kapit eō im kapit armej rein. Katakin eō im katakin er. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom im ioer, Irooj Anij. Include rein ṃōttam im rej tune in, Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan kōm im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan music ilo aer tiljek kōṃṃane ta in rej kōṃṃane. Happy Easter ñan aolep. Ej juon Sunday eo elukkuun special ñan kōjwōj aolep. Ejjab kōjwōj ak barāinwōt laḷ in. Amen. Amen. Eḷap aō ṃōṇōṇō bwe imaroñ in pād ippemi. Iar jako ilo wiik ko remootḷọk. Ejjab kōn jabdewōt, kōn jerbal in me Anij ej letok ioodwōj bwe jen poub kake. Amen. Eḷap aō utiej im ṃōṇōṇō in an kile rikaki ro jined im jemed ñe rejako ijin. Ak ikōṇaan kile erro im kile global pastor ro ad, Doctor James Marocco im Pastor Colleen. Kobaḷọk rikaki ro jined im jemed im kajjojo rikaki rein ṃōtta im rej pād ijin im ro me kōmij jerbal ippān doon im wūdde jeppeli jerbal eo an Anij. Amen. Reiwōj ñan armej eo iturūṃ im ba kwō pojak in roñjake. Title eo iar bōktok ñan kōjro, title eo iar ilo raelepen rainin, mej eo an im jerkakpeje eo an. Wiik ko remootḷọk jekar celebrate e deḷọñtok eo an Jisōs ilo Jerusalem. Ilo bar juon wāween, jaar kakeememej deḷọñtok eo an Jisōs, deḷọñtok eo an Jisōs. Im ilo Bōḷaide eo jekar, im ilo Bōḷaide eo jekar an Jisōs ioon Calvary. Ña make iar guilty, ña make iar guilty kōn mej eo an Jisōs. Im lo wāween, lo wāween eñtaan Jisōs. Im alwōje jān jinoin aer kar peptaiji Jisōs ñan iien eo ear mej im ālikin jerkakpeje eo an. Im ña ij kalimjek an armej rein ilo an ruuṃ in ellaṃōjṃōj kōn ta eo ej bōk jikin ilo join. Raar jino aer kabbokbok, raar jino aer ellaṃōjṃōj kōn ta eo rej loe. Im ña ij jijet ilo jea eo aō im jañ kōn ta eo ij loe ilo aer keñtaan Jisōs im ṃan Jisōs im kattotok ilo debwāāl in. Im kalimjek wāween an ri tariṇae rein keñtaane im deñōte kōn kein deñdeñ kein im spike kein ilo kein deñdeñ kein ilo aer itok im itaak ilo ānbwin in im ej potak ānbwin in im rup ānbwin in. Kwōjeḷā ebajjeet? Kōn jerọwiwi ko ad. Ear rup ānbwinnin im ear eñtaan im mej im ālikin ear jerkakpeje. Im ña ikōṇaan bwe kōjro en alwōje show in ak kilōk ak pija jidikdik in ṃokta jān an wōnṃaanḷọk wōt. Im ñe epojak video eo, wōnṃaanḷọk wōt im kōjoe. Kalimjek wāween aer kar kiiñtaan Jisōs. Ear eñtaan kōn kōjro. Ta in kōjro ej lo ilo video in, ej kwaḷọk wāween aer kar kiiñtaan Jisōs. Ñe kwōnaaj lale aolepen kein deñdeñ kein, kajjojo kein deñdeñ kein, elōñ spike ko rej pād bōran kein deñdeñ kein. Im kajjojo iien an ri tariṇae rein deñōj Jisōs, ej itok spike kein im deḷọñ ilo ānbwin in, im ilo iien in rej kanōk spike kein, ej pọọt ānbwin in. Kajjitōk eo in eo joñan arro kaurōk mej eo an Jisōs. Amen. Ālikin an kar mej, jerkakpeje, ear bōk jikin. Jen kalimjek ṃōk armej ro rebuñbuñ rainin im jino an waḷọk. Armej ro me remej rainin im rebuñbuñ im etaer eḷḷaaj ilo aer kalimjeke. Im ej jino an waḷọk ilo social media broadcast ko. Ālikin jejjo raan jān iien eo rekar mej, mour ej bar jepḷaaktok ñan er. Enaaj juon men in bwebwenato ko eḷap ilo aolepen peḷaakin laḷ in. Im ej waḷọk ilo channel ko im armej rej jino aer alwōje channel kein im amaze kōn ta eo ej bōk jikin. Jikin jerbal ko rej kōnono kake, men in bwilōñ ilo an bōk jikin. Ak ñe jenaaj lale mej eo an Jisōs, ear juon mej eo ear kabwilōñlōñ. Amen. Ear juon men in bwebwenato im kabwilōñlōñ. Im ejjab mej eo wōt ak jerkakpeje eo. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe laḷ ear ṃakūtkūt im mour an elōñ armej raar oktak kōn jerkakpeje eo. Im ewōr jilu men ko iar bōktok bwe kōjro en kalimjeki im lale wāween an kar Jisōs kar jerkakpeje. Nōṃba 1, jerkakpeje eo an Jisōs ear ukōt wāween bwebwenato ko aer. Amen. Im ej waḷọk ilo Luk 24 jebta im 13 eoon. Ej ba ilo ejja raan eo wōt, ro iaer raar etal ñan jikin kweilọk eo, ak kweilọk etan Emmaus, enañin 7 ṃail toḷọkōn jān Jerusalem. Im raar bwebwenato kōn aolepen men ko raar waḷọk. Imaroñ ke ba ḷōṃarein raar bwebwenato kōn ta ko raar jab jeḷā kaki. Amen. Ebajeet ñe kwōnaaj lale ilo bok in Mak 16 im 12 eoon, ej ba ālikin iien in Jisōs ear waḷọkḷọk im kajekōlkōle kōn ñan ro iaer ke rej loe, rej ilọk ñan bukwōn ko ilikin jikin kweilọk eo, raar jepḷaak im kōnnaan ñan ro jet ṃōttaer kōn aer jab tōmak. Amen. Imaroñ ba ḷōṃarein raar bwebwenato kōn ta ko raar jab jeḷā kaki. Raar roñ rumors kōn mej eo an Jisōs im jerkakpeje eo an Jisōs. Ak lale ṃōk ta ṇe Baibōḷ ej ba ijeṇe, ej ba raar bwebwenato kōn aolep men ko raar waḷọk. Im 15 eoon ej ba, ke rej bwebwenato wōt, Jisōs make ear kepaakḷọk er im ilọk ippāerḷọk. Im lo respond ṇe ilo 16 eoon, raar loe bōtaab raar jab kile. Amen. Im 17 eoon ej ba, Jisōs ear ba ñan er, ta ṇe koṃro ej bwebwenato kake ilo iaḷ ṇe ami roḷọk? Im erro ar bōjrak im mejān būroṃōj. Im mejān ta? Rej kōnono kōn ta eo me raar jab jeḷā kake. Raar jino aer kōnono kōn ta eo me rej jab meḷeḷe kake. Imaroñ in ba ḷōṃarein raar bwebwenato kōn mej eo ak raar jab jeḷā kōn ta eo ear bōk jikin. Amen. Ebajjeet ej ba ilo 16 eoon, raar loe bōtaab raar jab kile. Im 17 eoon ej ba Jisōs ear ba ñan er, ta ṇe koṃro ej bwebwenato kake? Amen. Imaroñ in ba ḷōṃarein raar roñ ak raar jab loe. Raar roñ ak raar jab jeḷā ta eo ej bōk jikin. Amen. Im ruo, men eo kein karuo, jerkakpeje eo an Jisōs ear ukōt wāween ad jeḷā naan ko an Anij. Amen. 25 eoon. Inaaj wōnṃaanḷọk im riiti ilo aṃ lale Baibōḷ eo aṃ, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Innām Jisōs ear ba ñan er, koṃ nañin pen awiia. Enañin to ami jab tōmak men otemjej ri kanaan ro raar ba? 26 eoon, ta ejjab ekkar bwe Messaia eo en eñtaan kōn men kein innām deḷọñe aiboojoj eo an ke? Amen. Imaroñ ke encourage kōjro rainin. Ear eñtaan bwe jen rōḷọk. Ear eñtaan bwe jen lo anjọ. Ear eñtaan bwe jen lo mour rainin. Rainin jej celebrate Easter Sunday. Ej jerkakpeje eo an. Amen. Ear eñtaan bwe jen jeraaṃṃan. Ear eñtaan bwe jen lo mour. Ear eñtaan bwe jen pād ijin rainin im leḷọk utiej ñan Jisōs. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Innām Jisōs ear ba ñan er, koṃ nañin pen awiia. Enañin to ami jab tōmak men otemjej ri kanaan ro raar ba? Ta ejjab ekkar bwe Messaia eo en eñtaan ke? Amen. Kōn men in, kōn men kein, innām deḷọñ ilo aiboojoj eo an. 45 eoon, innām ear kepaakḷọk er im ḷōmṇak bwe ren maroñ meḷeḷe jeje ko. Amen. Im men eo kein kajilu, jerkakpeje eo an Jisōs ear ukōt wāween ad witness. Ewōr jete witness ilowaan ṃwiin? Ewōr jete ejeḷā kōn Jisōs ilowaan ṃwiin? Ikōṇaan bwe jen lale ilo 46 eoon. Im ear ba ñan er, eñin men eo eṃōj je bwe Messaia eo en etan, en eñtaan. Joḷọk bōd, Messaia eo en eñtaan im jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu. 47 eoon, im eñtaan in, eñtaan ej aikuj in kwaḷọk naan eo kōn ukeḷọk im jeorḷọk jerọwiwi ñan ri aelōñ otemjej. Jino ilo Jerusalem. Amen. Ear jānij wāween ad witness. Jerkakpeje eo ear jānij wāween ad witness. Bwe jen maroñ in kwaḷọk kōn Jisōs im jerkakpeje eo. Amen. Ear eñtaan. im kwaḷọk naan eo kōn ukeḷọk im jeorḷọk bōd. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane rainin? Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Ña ikōṇaan bwe jen lale ilo 50 eoon. Ilo 50 eoon in bok in Luk. Bōtab ej pād ilo screen in. Hallelujah. 50 eoon. Ilo arro riiti. 27. Eṃōj ke aṃ loe, jen riiti ippān doon. 50 eoon. Ej ba, innām ear āñinḷọk er jān jikin kweilọk eo ñan Betani, ijo ear kotak pein im kōjeraaṃṃan er. Im ta? Kōjeraaṃṃan er. Amen. Jerkakpeje ear ukōt wāween aer witness. Ña ij jab kea eo joñan ta eo kwōj face-i. Ak ilo iien eo kwōj itok im jeḷā Jisōs, Jisōs ej kōjerbal kōjro. Amen. Im men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? 52 eoon ej ba, ear ba ñan e, im raar jepḷaak ñan Jerusalem ilo aer obrak kōn lañlōñ. Obrak kōn ta? Lañlōñ. Amen. Rainin ej Victory Sunday. Ej anjọ kōn jerkakpeje eo an. Amen. Ear mej im jerkakpeje, im raar pād wōt ilowaan tempeḷ eo im kaṃṃoolol Anij. Amen. Raar kabuñ ñan e, im raar jepḷaak ñan Jerusalem ilo aer obrak kōn lañlōñ. Kwōmaroñ in kajjitōk ta in Easter Sunday? Ej raan in ṃōṇōṇō. Ej raan in anjọ. Amen. Ej raan in adwōj ṃōṇōṇō kōn jerkakpeje eo an. Ear mej im ālikin jilu raan ear jerkakpeje. Amen. Im ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jen lañlōñ. Jen lañlōñ ilo Easter in. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwōj aikuj in lañlōñ ilo Easter in. Meñe kar nana ilo kiiō jibboñ, meñe ear pen ilo wiik eo kiiō, ak kwōj aikuj in lañlōñ. Amen. Ebajjeet? Nejin eo eaorōk eṃōj an jerkakpeje. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jej aikuj in lañlōñ. Ebajjeet? Eṃōj an Jisōs jerkakpeje. Kajjitōk eo in, eṃōj ke an jerkakpeje ilo būruōṃ? Ñe ejjañin, ekwe kōjeraarooj so in ak kilōk jidikdik in im lo joñan an kar Jisōs eñtaan kōn kwe im ña. Amen. Ear jab mej bajjek, ear mej bwe kōjro en lo jeraaṃṃan. Kajjitōk eo in, eṃōj ke an jerkakpeje ilo būruōd? Amen. Raar kabuñ ñan e, im raar jepḷaak ñan Jerusalem ilo aer obrak kōn lañlōñ. Kōṇaan ke obrak kōn lañlōñ in? Ej itok ñan Jisōs. Amen. Itok ñan Jisōs im kwōnaaj lo aṃ obrak kōn lañlōñ. Jutak ijo kwōj pād ie im leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jej aikuj in lañlōñ ilo Easter in. Amen. Jej aikuj in lañlōñ ilo Easter in. Ak jej aikuj in ṃōṇōṇō ilo Easter in. Ro ṃōtta, kwaar kobatok im roñjake naan in, ña tōmak ejjab jide bwe kwōn roñjake. Ebajjeet? Jej aikuj in lañlōñ ilo Easter in. Jisōs, koṃṃool kōn naan in. Ilo am itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij kaṃṃoolol eok kōn ke kwōmaroñ in kōnono ñan kōm im kakeememej kōm kōn jerkakpeje eo an Nejiṃ Jisōs. Ak jerkakpeje kōn ke ewōr wōn bwe kōmin lo lañlōñ rainin. Ña ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj jiroñ kōm ilo raelepen rainin. Ilo etaṃ Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im kautiej Anij ijo kwōj pād ie. Jen kautiej e, kabuñ im kautiej e ñan Jisōs aiboojoj, kajoor im nōbar. O jen kautiej e, kabuñ im kautiej e, Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raar. Jen lelōñḷọk kotañ aelōñ, etan Jisōs. Tōpḷatak e, jen tōpḷatak e. Kraist Jisōs ad Kiiñ. O jen kautiej e, kabuñ im kautiej e, Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon. Jen lelōñḷọk, jen lelōñḷọk kotañ aelōñ, etan Jisōs. Jen tōpḷatak e, kaiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. O jen kautiej e, o kabuñ im kautiej e, Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raar. Jen lelōñḷọk kotañ aelōñ, etan Jisōs. Tōpḷatak e, tōpḷatak e, aiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. Jen kautiej e, kabuñ im kautiej e, Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raar. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, Anij kajjitōk juon kajjitōk. Bōlen kwaar roñjake, kwaar kobatok, bōlen kwōj pād ilo online im roñjake message in. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ilo bar juon wāween, kwō jañin likūt Jisōs bwe en aṃ Irooj ilo mour eo aṃ. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk ippaṃ ilo juon kajjitōk. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ im kwō jañin itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk bwe kwōn itok ñan ijin ṃaan. Ak kwōj pād ilo online, lelōñḷọk, likūt ilo juon comment im ba ña in juon. Ña ij jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aō. Ewōr ke juon? Kwō jañin jeḷā Jisōs. Come on, wōnṃaantak. Bōk aṃ peran. Jisōs, koṃṃool. Jeṃḷọk eṃṃan. Ewōr ke youth, ewōr ke young adult, ewōr ke eṃṃaan, ewōr ke kōrā? Rainin ej raan in lọmọọr, ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ri aelōñ ko Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Itok ñan e, buk iṃaan debwāāl eo. O Jesus Christ ej kōttar eok ioon debwāāl. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ioon debwāāl eo, ioon tōltōl ko ta. Ej kwaḷkwaḷ ie bwe inaaj buk iṃaan debwāāl. Itok ñan e. Itok ñan e. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Debwāāl eo. Jesus Christ ej kōttar eok ioon debwāāl. Ioon debwāāl eo, ioon tōltōl ko ta. Ej kwaḷkwaḷ ie bwe inaaj buk iṃaan debwāāl. Itok ñan e. Itok ñan e im buk iṃaan debwāāl eo. Jesus Christ. Jesus Christ ej kōttar eok ioon debwāāl. Ioon debwāāl eo, ioon tōltōl ko ta. Ej kwaḷkwaḷ ie bwe inaaj buk iṃaan debwāāl. Im āliktata, kwaar kobatok im kwō jañin jeḷā Jisōs. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ña ij jab kōṇaan ekkairir kōn iien in. Kwaar kobatok im kwō jañin jeḷā Jisōs. Ilo aṃ peran, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo jar in itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, ñe kwe in Irooj. Ñe kwe in, ñe kwe in. Ej kwaḷkwaḷ ie bwe inaaj buk iṃaan debwāāl. O itok ñan e im buk iṃaan debwāāl eo. Jesus Christ ej kōttar eok ilo debwāāl. Ioon debwāāl eo, ioon tōltōl ko ta. Ej kwaḷkwaḷ ie bwe inaaj buk iṃaan debwāāl. Ña ikōṇaan bwe kwōn anōk naan in jar kein, jen lōñ ñan ṃaan. Include ro rej online ak pād ilo live ilo raelepen rainin. Irooj Jisōs, ña ij juon ri jerọwiwi. Rainin, ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Itok ñan eō im jokwe ilo būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Kwōj aō Anij, kwōj aō ri lọmọọr, kwōj aō ñan indeeo. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jarjar in. Kōjeraaṃṃan im kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo wiik in. Irooj Anij, ña ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom. Lewōj naan in aṃ, Irooj Anij, bwe kōmin receive ilo wiik in. Kōmij lañlōñ Kōm naaj anjọ. Lewōj armej rein aṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Eḷaptata doon naan in ilo būruōm, jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Ilo etaṃ Jisōs, ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol aolep, kaṃṃoolol aolep ro raar tune in ilo rainin. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok. Rainin jouj jenaaj celebrate Easter. Amen. Ej raan in lañlōñ, raan in anjọ. Amen. Ekwe.